cɛ bi cut. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛn ruac banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, kɛ mɛn lɛ rɔɔdɛ. Bi cu go̱r ɔ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö kuäär Doctor Riek Machar ca lat ɣöö ca yiɛn rɛy wec kä Juba, ala ɣöö cɛ dee wä wec mi dɔ̱diɛn kiɛ cɛ dee ja̱l ɛ bɛ jiɛɛn rɛy wec kä Juba. Cäŋ ni rɛy Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan cɛ dee wä thi̱n ɛn i̱ Juba kä ruaadɛ tëë rɛydɛ mɔ, ɛ jɛ lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lar ɣöö kuäär SPLM-IO ni Doctor Riek Machar Teny, tëë yieenä rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn mi cɛ jäl kɛ jɛ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ kɔaarɛ, rɛy wec, kä South Sudan. Ca lat ɣöö ɛ cäŋ ni mi cɛ ɣɔn ɛn ɣöö derɛ wä duel wal wi̱i̱ni tin te raar, ca pen ja̱l. Ca pen ɣöö derɛ wä, ca lat ɣöö thilɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ jiɛn rɛy wec kä South Sudan, ɛ bɛ wä wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn, kiɛ bɛ wä wec dɔ̱diɛn. Ca lat ɛn ɣöö ɛn täämɛ, ɛ cäŋ go̱o̱rɛ ni wä duel wal, mi go̱o̱rɛ jɛ wë duel wal, la go̱o̱r kɛn dɔktɔr tin kɔn in te rɛy wec kä South Sudan kiɛ tin te rɛy wec kä Juba, bi raan bɛ kulɛ kutdɛ, ba jɛ kulɛ moc kɛ wal kiɛ ba puɔ̱nydɛ ba jɛ kulɛ rialikä. Kɛ ɣöö jɛn ca jɛ nhök ja̱l kiɛ ca jɛ nhök jiɛn rɛy wec kä South Sudan, ca lat ɣöö ɛn ni wädɛ rɛy wec kä Juba, gua̱a̱th ëëdan wëë rɛy wec kä Juba kɛ jɛ ruɔ̱n ki̱ni da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw ëëdan. Wa kɛn ɛmɛn jiɛɛn ɛ bɛ wä wec mi dɔ̱diɛn, ni kɛ jɛ ruɔ̱n ki̱ni da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw, kɛn mi wec dɔ̱diɛn, kiɛ kɛn mi jiɛn rɛy wec, kä South Sudan kiɛ rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn Juba kä ruaadɛ tëë thi̱n ɔn ni thilɛ wec dɔ̱diɛn mi wëë thi̱n. Ca lat ɣöö ɛ jɛn i̱ wëë kä Wau ni rɛy wec kä South Sudan bä, kɛ ɣöö tëëkɛ campaign la̱tkɛ kiɛ mi la̱tkɛ kɛ ɣöö bi kuäär bɛ ben kiɛ ba kuäär ba jɛ kuany. Kɛ ɣöö dee rɔɔdɛ wä nyuɔ̱th nɛɛkɛ, ca lat ɣöö ca jɛ pen wä. Ca jiök ji̱n cäŋ ni gua̱a̱th ci bi wä thi̱n thilɛ gua̱a̱th mi wi̱i̱ thi̱n. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ jɛn i̱ wëë kä West Africa, gua̱a̱th duɔl kɛ mi te thi̱n, cua lar ɣöö ca pen wä bä, kɛnɛ wä ca pen wä gua̱a̱th duɔl kɛn ɛmɔ. Ɛn täämɛ bä, ca nyɔk cɔl bä ji̱ UN kiɛ duɔl wa duɔl kä New York kiɛ kä United States, gua̱a̱th in ci Salva Kiir wä thi̱n, ca lat ɣöö ca jɛ pen wä. Kä jɛn bä ca jɛ cɔl ɛ nɛy ti lo̱o̱ derɛ wä. Ca lat ɣöö ca jɛ pen ɣöö derɛ wä gua̱a̱th duɔl kä nɔmɔ, kumɛ South Sudan. Cäŋ ni mëë ca lat ɛ nɛy tin kɔn tin lat yɛn ɣöö, la ji̱ government kiɛ ji̱ kumɛn ɣöö dee Riek Machar i̱ free, ɛ lo̱o̱ derɛ wä ɛn gua̱a̱th kiɛ lɔrɛ kɛ ɣöö derɛ ja̱l. Cäŋ ni mi lat kɛn, lat kɛn in jɛ kɛ thok. Ca lat nɛy ti kɔn la ji̱ kɔaar, kiɛ nɛy ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ SPLM-IO ɛn ɣöö kuääriɛn ni Doctor Riek Machar Teny cɛ jäl. Ca jɛ pen jäl rɛy wec kä South Sudan, cɛ jiɛn rɛy wec kä Juba bɛ wä wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn, kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ state ni kiɛ county ni cɛ dee wä. Kä ca pen ɣöö wëë kä wi̱i̱ kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ wi̱i̱ tin kɔn ila luni ɣöö wi̱i̱ raar, cɛ wä thi̱n bä. Kɛ ɣöö ca jɛ restrict kiɛ ca jɛ lo̱k ɣöö jɛn bɛ ja̱l. Nɔmɔ ɛ kɛl, mi thiec kɛn täämɛ, SPLM-IO kiɛ nɛy ti kɔn, tin cuŋ kɛɛl kɛ SPLM-IO tin cuŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny ɛn ɣöö dee kuäär dee jakä ja̱l lɔr derɛ ja̱l. Derɛ min lätdɛ kɛ kui̱ kuäny ɛn daan bi ben kiɛ gua̱th ba kuäär kuany kɛ derɛ kulɛ la̱t lät. Mi duŋ raan ti nyuur gua̱a̱k kɛl, thilɛ mi jɛɛlɛ kä thilɛ mi lätdɛ derɛ kulɛ gua̱a̱di. Nɛmɛ ca jɛ lat ɣöö, Doctor Riek Machar Teny thilɛ lua̱ŋ gua̱a̱th ti thi̱n, tëë rɛy yieenä, kɛ ɣöö jɛn ca jɛ nhök ja̱l kiɛ thilɛ gua̱a̱th wëë thi̱n. Cäŋ jɛn go̱o̱n wee duel wal ŋot ɛ bä ca nhök ɛ. Nɛmɛ jɛ riɛk kɛl ɛ da̱a̱n ca lat ɣöö te rɛy wec ɛn wi̱ni, kɛ kui̱ kua̱r ni Doctor Riek Machar Teny. Ca lat ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ci Salva Kiir wä thi̱n ɛ bä, dɛr wä thi̱n duŋni ɣöö ca pen wä kiɛ ca pen jiɛɛn kɛ ɣöö ca jɛ yiɛn. Yɛn ca yiɛn ɛ, ca yiɛn dhɔrɛ kiɛ ca yiɛn rɛy wec kä Juba lo̱ cɛ wä Juba cɛ jɛ bi bɛl. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t, go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛri, dee kɛn kula cup gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.